Chinkai pamna wakhanda khanjarai ngasi aina wari basa sidagi hena nangna warangani ko wajasan apang aidi iralgine apang bathamoi palo bagine luongduna laurabi nangbu aina mirai rubagi papna ngasi aina kapli base somdana amu Roslyn angan ba ayukni mahalemda lairiba miyoi kayabu haudoklage khanna tarang thoklakliba karohanba magi mafamdagi punsigi thaujal nijari amamba anganba khaibiriba malem sinba thungna mangal pina biriba isona hakti khangdodaba leitabani tolabi aibu nahaki nangalda khongthang kuding ngalan biyuko Roslyn gi mamana makhoi pabung isa se mayum makai panbagi matam hendokidore kari tawsige kamdau baibada khanabadi phabani mapana nang mama natro wafamasi mama nang nahdoga khangdokadabani ho aisu hangibane magi kana khangnajaba leigena sigi matangdadi wa amata neta na ngangnaba yade mama haisidi madupumna ma ngamgadabani machagi apamba yaudana aikoina phare pamena siluba yaroine makhoi pabo amabu oiro nupina thengna mayung pan baibase afaba nate hoine aisu khangine ado haujipu kaidausi haibano kaino moi pabo pangjan bira isibo moi pabo muna hawaidi afaba maru mapang sanga tawba yaba yam lei haidaine haima mama nang si gyan ta deda aikhoigi aningba pambadu tawba yaroine nacha nupigi wa hana takisi magisu aningba pamba leirangani maduda aikhoina magi aningba pambagi mayokta tawruba thaba kudingda afaba mata oiroiko munna wakhan taw mama hatu tawba thabak soiganbani khangde aidi mana yagera yaroira aikhoina sillaga mayum makai panaba sindaba yaroi khongthang ama soikrenabu adum leptuna leiba yabro mama yare to nachanupi college thulani mana taraga nungairoi khangdre aigi chagi marai bakse nongdambana karibu tamliba sanariba wari pumba imungdagi Roslyn loina tare adubu khangdaba saraga college satnaba thoklai mapana ibema thoklabra hoi babung adudi ayamu chatlokige mapana nangbu thengabra babung nanga wari khara sana ningbani babung kari matangino hekta haibiyo mapana yengoi namaga igana ne yamunna khalaba tungda ichagi nayumna kai panbagi matam henkidore hena aikhoina kallingai sida nangi mafam chaba amadi khangningi babung mapana ichagi ningjaba leirasu koiruno babungda hekta hayo namaga igana ichana haiba khuding loina yaradawni babung adugi wafam oiradi makhatana khanabirurano ai chatlokige thengkre makhataramdana mamaidu nontharaga tumina thokre mamana yengo asidabu karino aikhoina hairudo sibo mama amukta tumina layo magisi ningjaba ma laidana tawrini ingna tamna amuk hairaga loire chalo nathau tawjaruro Roslyn gari thauduna thoglai Roslyn ni gari du thaurak ubada poirei prap changsilaga gari du khami amukta ngai bikho madam karigino ngasi su amuk aibu khamise wari amta madam ga sana ningba warobino aiga kari wari sana doino ai thengi kona sanarase madam kuiroye waya mata haijage tawbane Roslyn gari dagi tapna kumtharai aduga manakta horiba khongnang panbidugi makhada leptuna lei madam hanjan haidunasu aibo ikai khangde haidunasu khanbigano madam hauji miyamna ikai khumdarabi college amagi professor amani haibasu ai khangje adubu aigi nusibabu ngayakini di khanbigano ai kanabusu hantana khanba leijate aigi punsigi kangauna na thangliba khongthang asida kanagasu punsinba ai pamde awaba pumnama share tawnaraga kaukthokhiba ngaktane punsigi khongthangde maikai khangdana thangbasu yai thangliba khongthangduna asoiba tingkhanggi lambi oiramlabasu yuriba tingkhangdo lauthoklaga afaba lambi yengduna chatnabane tingkhang ama yukri haiduna punsigi khongchat lepadi langani pumnama oidunasu ai punsigi yung palaroi leplabine aigi wakhal mayon kangkhrabane aigi famdagi nusibada marufukna mangkhre
Madamgi mayon kangkraba nuksibabo aigi nuksibana nauna mayon chonghangani aigi thamoi leikonda nauna leisa tamangani aina yum pandana lejeragi haibasida karigino nangna sugyamna yelibase Roslyn wangang nangangna milu pirang sintarai ainang bunuksiye maram asinane aina ngasi ikai khangdabagum nafamda haijaribase nuksiba haiba wahaisinane ngasi aibu potahandriba aibu wahaliba aina nuksiribase ngahaki natte ta tawbusu leite thamoidagi faurakpa asengba nuksibadone aigi punsida kanagumbi amatada isilsina nuksi haikidre nuksibasu faukide adubu nangbudi aigi thamoida nangi nuksibana pik thankre nangna aigi punsibu masa khangdabagi aibu nuksibane nangna uriba nangna khaliba aigi mapanthonggi saktamsidagi karigumba warep amata laubigano aigi punsidi tonganma machu amana sangkre matam amada thawaina khoidana sangkiba machudo ngasidi sindokpasu ngamda teithokpasu yada marang turangba punsi khongset asina aigi punsi khongchet aduta yauragi haina chatlibane naidom chatli haiduna nang aigi punsiga punna lambi chatminasi hairakano Pwede yam ngakna Roslyn de yengai karino madam na haibiriba wasiba ai bab ama itata bangam jatre Roslyn losinduna thamlamba mitki pidu lord ko haiba yaraktre nangaiga punsi lambi punba khak yaroi ai de chelu rabine sagai amagi yum amagi thongjilda leblu rabi thongjindagi mai leiduna halaklabasu maduda fangkiba mingtholudi ngasisu hausiksu aigi laibaksida haktuna leiri nangna fana lekha tarabi samas miyamna inthoklabi oirasu aigi nusibade khakongba leiroi yare makha tabirano aibu nusibibagidama thagachari adubu handak mapoksibagidi nusiba haibase amu punsinba khak yararoi ai chatlage Roslyn sintharakliba mitki bidu tapna taithoi aduga chatlege haina makhongdu thangba hawi amuk tangai biko aigi nusibagi pakum pirangko poirei khanthaba tawdana Roslyn gi makhut khudangda ta paiduna khami pairakliba makhuttu fat kanthoi khanghaudana poirei gi mamaida khupakna thaki nangna ise kai oina uge ha pangya yaba nupi oina ubro aina ngasaidagi hariba mayamse nang gyan tadabro nasana nasabu kanano khangjadabro aigi imaksida amuk hana ulakano karigino nangna asuk yamna aingonda yelise ai nangbu nuksidi poireda haifet yengamaga sintariba maning tamliba pirang dubu fajinaba honari fat haidoktuna gari du thauduna chatki poiredi lebliba khongfamdagi machi lengda adumag lepli miludagi pirangsu maning tamna sintarai ningamdana maithong maksinna mayumda halai mamana ibunga kaidawre nasangamdabro isaba Poirena ima kaisu tawde ai yam ware ngahak to pothage hayo ichada kanana kari haire kaisu tawde haiba yaroine ngasi ichagi maithongda ningamdaba amagi mami tari ai nangbu pokliba namani aingonda minamgano ibunga ima nuksibase karino aigi punsida nuksiba masa khangde adubu ngasidi ai wakansa pothapam khangdana ware nupa oizarabasu ikai ki khangdana pangdaba amagum mamagi makuttu paiduna kapai ibunga ima wa haige ichan adumna tawgadaba nate ima da sing hayo kanagi machano kari lamdagino ima kaisampatagine akoi atombige college ki professor ne nupana bu kapaunabra ima hayeng mangchatuna ima hairuge yadaba yabra da aigi chagi ba kari watkani sakta chuda awatpa kaisu laite nasa haira matik chare karigi chana adu wari bano ima sakta chuda lanthumda ngawba nupi nate masagi punsi khongthang ama soikibadagi ningba kairabi amagum leiribane mama yam ngakna poireida yengai mamana kare karamba khongthang ima wafam asya ima da karamna hayo imada chingnadana wari pumba tammo ima mahak chelurabine kari haiba chelure haiba hoi ima ma chelure adubu ai ma bu nushirure ma bu aigi oige khankre ima mahak natana ai atopa kanaga su luong laroi
ichana adugi wakhal yauragabu imana kari hairune maraibak thirabi nupi amabu nangna mahaki dama kathokpiba mahagi punsibu kanbige haibasimadi imana namu thagatni imana yari ai hayeng mang chatlaga ichage apamba thungangani ima phare phare se naphinarolga du hongdo uro ima chak thongurage ko pothajaro mama thokraba matung poirei mafigu hongdana Roslina haikiba wahising adu ningsingduna mangduna lei aigi nushibasa nangna karamba matamda khangbigane ai yam ware aigi nushibasa nangna muktadi khangbiyuba ai nang yaudana leiba ngamoi ai nangbu nusiye somdana ngarang hainakiba partigi misu laknare chingkai fazana sinba langba loire mayam ikoi koina phammi chingkaina ngasidi mayam pendri pau toktadoine nupa amana tama asuk yam chauna fazana silambasidi ngai he ado tamo koidi happy family haida oirabanina kaya da nungai na leiriba itei ma masak fazabina ga seba tokthadana chingkaina wari diba ado atei lairi next plan amasu leiri ko tamo ekoidi tamo na bu hairadi thawai sipok thado oge khallibane hekta haibiyo chingkaina matam khara laikise haujikti ngarangi thabak tugi fongfong sana leiribanina ingna tapna tausi yaye tamo na si tausi si pai haibado ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯅꯖꯔꯗꯧꯅꯤ ꯅꯅꯥꯎꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯏꯊꯟꯇꯅ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯪꯅ ꯇꯧꯕꯒꯤꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯨ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯊꯛꯄꯗ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯊꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯣꯜ ꯃꯔꯤ ꯐꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯑꯁ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕꯗꯨꯗ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯗꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯃꯈꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯝꯗꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯆꯍꯤ ꯅꯧꯔꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯏꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯟꯁꯦ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯄꯨꯟꯗꯣꯏꯅꯦ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯇꯧꯗꯧꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯇꯤꯟꯅꯕꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯅꯅꯥꯎꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯅꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯅꯥꯎꯈꯣꯏ ꯌꯧꯖꯔꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯣꯅꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯁꯣꯅꯤꯅ ꯃꯅꯝꯁꯤꯗꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯑꯩ ꯍꯣꯏ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯦ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯨꯅ ꯑꯝꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯐꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯁꯣꯅꯤꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯔꯨꯝꯗ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯣ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯑꯩꯕꯨꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯁꯣꯅꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯥꯡꯉꯤ ꯉꯥꯎꯏ ꯈꯪꯗꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯔꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯛꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯆꯤꯡꯈꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯈꯣꯡꯎꯞꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯗꯤ ꯁꯣꯅꯤꯗ ꯆꯦꯞꯊ ꯆꯦꯞꯊ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯁꯣꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯈꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯅꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯋꯥꯖꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯦ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕꯤ ꯏꯪ ꯇꯞꯂꯕꯤ ꯅꯇꯧꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯉꯨꯗꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ
amadi nangi ningba thungalage. Minute ama ani tumina lairaba matung amok hairi. Sagai asi mutanabasu ai lepage. Chingkai sora sangba ama hondoraga makha tarai. Ai ngasidi nafamda ichilsina hairage. Ai nangbu nusiye. Nangbu mikup ama faw ifamdagi lapna thamlaroi. Tama mikup asine matang kuinadagi ai nangaijarakpa. Ai ngasidi isorna janbire. Tama ai bo amo wahan biranu ko. Ngasidagi nangi maithongda taramba awaba pumba kokhalage. Aigi thamoida hangduna leiramba nusibase. Ngasidi nangna mesin bikre. Nangbu aina ngasidagi thoi haina kauge ko. Tama tamona aibu nusina kaubibase. Aigidi apen bane. Chingkaina thoi ke haige tama lao matang kuina ifamdagi inthoktuna thamluraba. Awabana nasaru oirakpi. Nangbu ngasidi ikutsina penai thanungda konsilage. Dadagi thoi. Soni chingkai manakta tamna changsili. Tama aibu mikup ama faw thadokpiganu ko. Thadoklaroi. Handang mapu khakta natana mapu kudingda aigi thoi adom oigani. Soni gi laibakta nungsina chupi. Mathanungda amuk chetna konsili. Sonina tama Chingkaina nusina konsinbi. Soni su matam kayadagi fangagdraba. Mapuroi bagi minuksi fangli kallubada. Harauba nungaiba ani punsin kiduna. Mitki pisu sintarai. Chingkaina khangkini kanna amuk tapna taithui. Aduga mapuroi bagi mathanungda chena konsinduna tumthakre. Soni ayuk nganta mikap thoklai. Nahan khaidi fuk hagotpani. Adubu ngasidi nakanda tumduna laiba. Chingkaida nusine yengjay. Tama aise kayada laibak faribano. Tamobu aigi oina phangjabase ai yam nungai. Sembiba mapubu aina ngamkhai leitana thagatchari. Ai tamogi nathanungda punsi chupa laijage. Changsinduna chingkaigi khazaida nusina chupirami. Haugatlagi haiduna fatlauna famungdagi kumtharai. Chingkaina kaino lona chupirabaga chenge torida. Soni khangprek khangi. Sonina tama ai kaino ne ai ikairaduna mamaidu sasatlai. Tokfom khangdana lairiba Soni bu chingkaina makuttu paiduna manakda khangchin chinsili. Soidana chingkaigi chimbalda hek tarure. Michana ki animak. Chingkaina tamo kaugano yam koina kina kaubo male. Mamit anido lauthoktuna chingkaida yengai. Adudi kai kaudoiba. Chingkai momo nokna hairei. Aina thoi kaurade nangna tamcha kaugadaba. Oh adudi hayengdagi tamcha kaurage yaraba. Yaroi. Bisumanido suaga yengai. Kaino tamcha kau hai aduga kaurage hairasu yaroi haisa. Ai kai kau hainoba. Chingkai Sonigi makut anido paisilaga tonglomdagi tapna koli. Adura haujiktagi kaurooba. Masaksiga sakti adum phajabanina se kaurooba tarageba. Ho tamcha kai haige nusibya thawai. Yare base thadooba. Ai hagotlagi natradi ima kaujani. Yaroi ngakta nusina konbasida. Ho nusiba pamuba tamcha numidang oina nusina konbiyoba. Ai nangonda ngatharaga tumgeba. Hauzik imana kaidorage hagotti hairaniba. Hairoi anauba anaubi haisidi thengna hogalasu yai kaina. Moisu loi khangine kalakpote. Tamcha tallihe nangsidiba seba thengeba. Adudi lona tawbada adui mahut se amta yam khalanuka ayuksida. Aigi nungsibida haidana kanada haidoino. Seba yam nganglai he masaina tawradi loirane. Soni tapna chingkaigi mamai tamna changsilai. Chingkaidi Sonigi mamaida munna nusine yengjay. Ikai sangsilakpana chingkaigi mamai hek yaubaga. Mamana bema nangbu thengene nasangamdabro. Ima ai hogale. Chingkaidu fat inthui. Aduga machindu pairaga sugatlamlaga chenthoki.
Chinkay momonokna Sonibu yengduna layhawi. Chinkay mathanta tapna sonjay. Ekoi ma si suba tanja menja khangde ima goi janingde. Asuk yamna nusibase aina kayada lamna inthoktu thamluba wahalliba. Chinkay hawalai. Washroom changduna mamay mamit tathoklaga breakfast zanaba changai. Mamana, ibunga nang bunga si kadai chatokba lege. Ima kaisu thoina chatkadaba laite. Thabak mafamda haifeti chatlune. Mamana, ho phare adudi ngana chathouro. Aduga kari awatpa haibada yengsilo. Farm da su chatabu kuire. Nang khurana sinabaduda aisu nongmata hangudre. Nangna sangadi ibe masi puraga ngihak chatlusu. Masu khangzaunaba. Ima atai thabak loi chatke. Farm da chatpadi talle. Adu farm do yonthokhrase. Ima kanabasu nate. Madu yadi. Noi babana lairingaidadi toina chatuni yengsilambani. Aikhoigi thabak mayapsinani. Hawjiktabu samdabagi wane. Ima aikoi imungi mi masingsiga thabak mayamsiga chanadre. Thabak si khara kaktharase. Thabak khudingma ngamnaba loina tawgadabani. Aikhoigi thabak mayamse nangna sangma matamda ibe masu khara takpiyu. Phana kuire mana yumsida lakpa. Adubu imanasu haiba sangdrabanina nangna puduna chatlaga takpiyu. Ima nupina mapan thokna thabak tawba ai pamde. Haima awaba thabak suba sunate. Paisa panaba yengsinba sibu kaidawrage. Ima yare ai loi ngamnaba tawge. Phare nangna thokpa ngamnaba siluko. Ima thoidi ude kai lekhrage. Mama yam ngakna Chinkayda yengai. Kari kanagi thoino? Ai na haidi mado. Kanano nangna haiduba? Mado thoi kaina kaino mi? Akoi ima sidiba gyan tamande. Namauli pido. Pharini si oiradi. Haima ibema oire. Aidi thoiga kawbaduda nga uredana. Kana la amjatno khalure. Hanu thangda wakhandiba. Hanude. Wakandi pura noidagi henna naha oiriko. Laibani. Pi iron tawramkini. Yare mamai kui siga. Nofet tawna fagi tawrai. Ho kuiri se phanabane parlor da chatlido. Aina phajaba haise nakhoigisu namaini ne. Aina ithithidadi ima kauningadro. Ho ima phaleyam yare lepiro. Aida thokchakhrage. Chalo nathau tawrusu kai kandabda. Soni Chinkaygi fidu iron tawba loiraga chaksangda chak thongge haiduna changai. Kadom daino khangaude. Chinkayna tholakpaga mapa chanarure. Makok anidu thingjinnai. Ayo ima. Sokwa thoi kadaino se yenge. Pakatna Sonigi makokta nanbi. Tamcha kaino phaja yengaga thora uyadra. Kokka oi kaidore. Mana oina saujilai. Nangdi kana yenga changai. Ai tholakpa udakhe. Ayo naya yamna. Makoknina yot upra kaino khangde. Sugatlaga makoktu paiduna nali. Amuksu Chinkayda yengi. Chinkaydi nofet tawraga yengduna lay. Mina nai hairaga kenta thawsadi. Nofet ka tawra laye. Tamcha nang khangeba nang. Haima ai kedaw haibano. Hospital da chase haira. Natraga chaktu ai thongdu uju haibra. Yare masaksiga kem hairakanu nang. Prap changai. Nasaidagi tawriba matawdu mamadi loina urami. Machanupaga mamauga nusinare yanare khalubada harauzarami. Mamana bema kebre. Ima tamchana natte tamona kokda thingziliba. Mamana is angawbisidi adugi karigi imauna pakhatlino. Ima loina khange hojikti. Ima pele. Imaugi khanbada imase warabani. Adubu hojikti mapu manasu ubire. Ima chalo chak tu aina thongat bahurabani. Nang tamcha thabak chakani haibani. Amta loisanaba hairucho. Hoi ima. Ikaiduna chakhumdagi prapap tholai. Aigi imausi onthoknasu nungsikreda. Somdana memina ima kadai chatoino ayuksida basok sakpidongna aduk yam keriduba. Mamana hai tumi layu nang khangpote imau haiba chatoribani ne. Memina ha kanagi mauno. Ho nakhoina bung aribagi nupi haiba chatoribani ne. Kaino haisiba asebro ima yam harawi. Aikhoi nama laktoraba adusu masak phajabe. Aikhoi college ki professor madam da. As kaino haraubana sire hidi. Mamana
चलो स्वाइदा अमता लांखिनु खलिनेना कान चादना थेंगबनी ऐ ममागी नदोम चाली तादु ngसाइने लोइरमनी मेमीना इमा चटलिङैदा लुहोंबगी नुमिसु लेपनारओ ममाना है करी अंगांनो मसिबो असुक याम खलिसिबो नंग हेक चटलुरो ऐ लेहौरगे हो ऐना चटपा याबो ओरदी चटलगे इमा युमदा लैबिरो अदुम हाइरनी यारे ngang चलो स्वाइदा ngang लेरनु नबुंग हौदोचो ए हौजि पोक्तुमिबो हाइसा ऐ फोक्सोमदा हराउबना लोइरे कासिदा मधु अरिबदु हौदोकनबदा ऐ ngamद्रबने ngang चंखी ममाना मसीना अमो कदोम थोअदोइनो मसिनसि ऐ हाक्ता तुमिना लैतेबा थेंगे ऐ चटनबा तौरगे अमदुबु लोइद्रिबा खंगदे मि तौरिसिबो इबेमा इमा चलुखिगे थोएको नबुंग थबक चटपा नंगनबा चाकदु थोंदोगा बिजखो हौजिक्ति ऐगे अवाटपा कैसु लैत्रे नंगना इनाक्ता लैरबदा अदो हगोलोबा थेंगेबा ngaikoba नुसिबि सक्तमसा पेना अमता येंगे यारे तुमजलनिये ऐसा खरगा पाइगे तौबने पिक्चर ओलनी हाइबा अदुना फरे ऐगी नुपे पिक्चर इस ऐबो याम पिकपै टाइपता यारेसे हगोलोबा सिंगनो तपना हगोलगेबा कैनो तपना हगोलगे हारगा नुसिबिया नंगसिदि पुरा आगांग मचागा चपे माने चिंगनोमे मेमीना तामो कैनो तोबे पोइले खंगागा फुक हगोलाई मेमीना करी मंगनो इस नुसिबि काइना पेरे सैता मसी आगांगसे मंग नुंगाइरा गांदा ओ लुहोंगमदाई मंग याम नुंगाइ हाइदा चुमेदना यारे आगांग चै चानिको करन गांगनो इमादो इनम हाइबा चटकिए हगोलो थेंगे हाइबा ए कैनो इमादुबो ngनबनद्रा खंदे ससलाओ मंगदना लेरनु अकोई मासे ज्ञान फजना ताई है हस मंग नुंगाइ खल्लेबा ngasiसे सोमदा अयुक्तुदा थोंगादा नुपी अहुम चंगकपा उबदुदा रोसलिनगी ममाना चेप्थादुना येंगई पोइरेगी ममा थबाना युमसिबो एखोई इबेमा रोसलिन होगी युम ओइबिरबो रोसलिनगी ममा तोंबीना होय माने अइना ममानी करी नुपी अमना इचे एखोइसे सुमदौबने तोंबीना लाओ सोमदा काखटपिरो सोमदा फंबियो मयाम नुपी अमना इचे हेक्ता समझिनजरगे अखोइसे इबेमा रोसलिनबु आइगे इचे असिगी इचानुपागी इमा ओइजरगे हाइदुना हाइबा लाक्रिबने तोंबीना ताकपिरिबा वफमदा आई इथंतना लेटपा ngamjadre हेक्ता फंबियो आई मखोइ पाबुंग अमुक्ता कौथोकजरगे थबाना होय जेमा पुन्ना वारी साबना फै मपाना इबेमा करी कमदौबा थबाना तादा सुमदौबने आइगे चानुपा अमखक्तने मखादा मचनुपी अमगा हौजिकना इम्फाल ईस्टा एसपी ओइना थबक पुजरिये इचानुपादुना तादगी चानुपी रोसलिनसे थमोय सेंगना नुसिजरुरी हाइदुना इखोय इमावबु हाइबा लाक्चरिबने मपाना इबेमा अखोयगिदि लाइबक याम फबने अदुदा थबाना हेक्ता हाइबियो तादा मपाना सुमदौबने ममानी मपानी हाइदुना अखोयना होय हेक्ता हाइबदि ngamjadre लानदि खनबिगनो इबेमगी मचिलमतदी हंजरखिगे नुपी अमना होय तादा इबुंगोदु ओंथोकना फख्रि अखोयगी अंगांगनि हाइबगिदि नत्ते मसासु मतिक चारे इबेमना लैबदा अदुम नुंगाइना लैनी इचेगी चानिंगोल अनी सुबसु नत्ते मपाना होय बेमा आई इचाबुसु अमुक्ता मपुकनिंग खंगदोखिगे यानिदा अखोयना सिलिबसे मखोयगी तुंगी नुंगाइनबनी तोंबीना मयाम चापाइसे नुपी अमना इचेना वाना बलोन बिरुरे अदो इचे इबेमाबो अमुक्ता उनजगे तोंबीना वादेदा लैये मागी कॉलेज चटनबा लोसिलिये थोगलाअनी हाइनरिङै तान्जादुदा रोसलिनसु थोगलाई तोंबीना इबेमा नंग कॉलेज थोगलाअबा अमता लाओ सिदा फमो अस ओंथोकना फजख्रेदा येंगिखै पेनबे हेक नाइदे मसिननिदना इचानुपाना लुपिसिदि याय इमासु याय असुक फजबसिदि अमुफा उखिद्रे थबा मतोमता मपुकनिंगदा खल्ली ममित कुप्तबा मखै रोसलिनदा येंगदुना लै तोंबीना येंगोय ममा खोय मयाम लाइसे नंगबु ममा ओइजरगे हाइबा लाक्लिबनिने रोसलिन यावngakna ममादा येंगी अमो नुपीसिंगदुदा येंगी अदुगा इमा ऐ थबाना इकाइरुनु इसासिदि
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯍꯜ ꯃꯁꯦꯜ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯅꯕꯅ ꯐꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯅꯤ, ꯀꯣꯟꯅ ꯏꯆꯦꯒ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯦ꯫ ꯊꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯊꯕꯥꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯏꯆꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯁꯦꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯎꯀꯣ꯫ 2,000 ꯆꯞꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤ꯫ ꯔꯣꯁꯂꯤꯟꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ, ꯌꯥꯝꯃꯜꯂꯦ, ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯊꯕꯥꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯗꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯅꯦ, ꯁꯦꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯔꯣꯁꯂꯤꯟ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯏ꯫ ꯊꯕꯥ ꯔꯣꯁꯂꯤꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯈꯪꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ꯫ ꯔꯣꯁꯂꯤꯟ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯔꯣꯁꯂꯤꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯥꯗꯕ ꯑꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯟꯗꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯣ꯫ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯪꯕꯤꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯅꯈꯤꯒꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯒꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯔꯣꯁꯂꯤꯟ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫